Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 21 tø 15 ciq kèní 19 ciq vdóng. Dèníò gvray mòngkà taq Yesu svng dvzv́r bida shóngshì we dang yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà taqø Yesuí bida svng Yohan angcè Simoná, yarì mvdv̀mø te ngà svng nà èshóngshì ma wa nø vshø̀m boq rø nòe. Wedø røtkà lòng svng mvdv̀mrvm kèní dèdvma nò dvgvp røtlv́m yòl we ínìgø vrá vtà nò gǿ dvpvt nø yvk we røtkà tiq lòng ni íe. Wedø í we røtkà svng la Yesuí nøngmaq kaq svng èrøtnaqnì dvgvp kadø wa la vtàn lú ngì ma. Nøngmaqí dvdvm dvtøpshìlv́m tvrà tiq lòng ni íe. Pv̀ngbè Yesu shø̀n we taq bida gø vsvng rì yv́ng kèní bashà vsvng tiq gǿ ni íe. Wervtnø pungà vnǿn we tvrà nø ni dvvl wa lòng svng angí cíngsháò we gø íe. Wedøni bidaí vtàn ráà we taq gø Yesu nø pà gø wá dá ngò pè dvsházā shóngnøt dv̀nzø̀ng pè í we svng sháò we rvt Yesu svng shóngshø̀nge wa we vtv́nkà kàciq svng zíò we gø íe. Ang taqø pungà vnǿn we tvrà vl we ínìgø angí Yesu svng vtàn bǿà we kàciq lòng døni angò shølshú svra pè í we Yesu kaq svng ang tiq dvpvt shóngshì nøt kèní angò laqyà rì svng cv̄nshì nø Yesu ang dang svng shvkse wáshì ráì we gø íe. Pita nø Yesu dang shvkse wáshì taqsórí ang gønchaq zíshì høqshaq dvzaq dvkv́ngshì ráì we rvt shànshér vsvng wa we shé mò lòng svng gø vtoshì lún rà we íe. Wedøni nøngmaq shvngbe gø Yesu mèpvng cà nì we tvrà taq bida døni Yesu Kristu svng shóngshì nø noqngø̀m we taqsórí ang mèpvng cv̀n we cv́nshú shvlárì bøn lún høq dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní nònggùn zi dvtit tvlē we yv̀ng nà ròe shvngbe kaq svng pàmvrà. shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshìlv́m cv̀mrérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø cv̀mrérì angpè angmè maq kà tálv́m dang kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m kadø dvzømkok dvtélv́m wa ìni wvng nø tiqdongcè taqkèní dvshvt mvyǿnge. Angpè angmè taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng shvla dø wáāì dø nv̀nggùn zíkà shø̀nāìe. Yadø tvrà shøl we dang nø nøt tǿnglv́m shvla dø laqyà v́l høq shøl ì we í nìnø laqyà shvla nø kà tā we cv̀mré tiq gǿ dvshaqí vlíng vpoqv̄me. Cv̀mrérìò shvla we laqyà shvlarì svng èyv̀ngò vrv̀m taq v̄le gvzà jòá mì gvzà shvla le wa nø nv̀nggùn zí shvringò we nø angmaqí vrá zv̀n dvtut shvla we dang svng màvnalv́m nv̀nggùn dvkv́ngshìlv́m dvpvt angpè angmè kà tā we cv̀mré tiq gǿ í longe. Angpè angmè maq kà tā we cv̀mré tiq gǿ ílv́m dvpvt vrá shvngøt dang taqkèní dvshvt mvyǿnge. Tiq, cv̀mrérì svng rvtø̀ zí ràe. Cv̀mrérì nvng lèga rø rvtø̀ kà shø̀n rvtø̀rì taq cv̀mrérì svng bǿnò nø nv̀nggùn èzíò. Yadø wàò we dang nø pà gø mví dø vshv́me ínìgø shóngnøt nvng kv́mnøt té lúnò weí cv̀mré nvng angpè angmè dvhø̀ té vzø̀m vzvplv́m dang té lúnshìe. Angpè angmè nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ kv́m vrv̄mlv́m té vl nø relationship wa we dang taqkèní cv̀mrérì svng shvngøt we ang mvtú té lúnshì we íe. Vní, role model ílv́m gø vchvknge. Laqyà shvla nø shaqré shaqtvngrì kà tā we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́r mvyǿ ni vdè nø angmaqò role model ílv́m cv̄nshì we í lúnlv́m dvpvt vchvknge. Angpè angmè taq angmaq cv̀mrérìí cv̄nshìlv́m shvla we laqyàrì svng yv̄ngshì dvzv́r ràe, dvtan ràe. Nøngmaqí wàì we dang nvng kà shø̀nì we dang nø pà gø màbúngá mì. Íni laqyà shvrárì dvtanì we mvíá mì, mvjò dang lè vpoá mì. Angpè angmè maqí cv̀mrérì mv́l taq cv̀mbyaq bukgù dø tvrà shvrì we í nìnø laqyà shvla we cv̀mrérì í dvzv́r daqe. Nøngmaq gvzà shvla døcè kà shø̀nìe. Í nìnø cv̀mrérì gø wedøni dvchá cv̄nshì daqe. Vshø̀m, dvtú rà we dang angpè angmè maq taqkèní vdèò angcǿ angcèrì svng kadø dvtú ràe ma wani vpèá gvzà oqà íe. Èwā kà svng vpèí tá ngò nìnø gvzà dvbùnge, nøtshø̀me, shv̀ncè wale. Wedø mìí nà gvzà dèrø nìnø vpè gvzà nøt mvbyong nøt mvshø̀m. Wekvt wedø shvngøt dvtúò í nìnø cv̀mrérì gø angpè angmè maqò dang taqkèní dvdvm shá lú ngòe. Cv̀mrérì svng gø angmaq shúngshìng we dang vdè sháshì høq shvngøt dvtú dvbvng ràe. Mvgvm màshvla we laqyà dvtanshì ke dvgá rvmnvng rì mvdv̀m kadø í dvzv́l we dang svng sháò dø shvngøt dvtú ràe. Vbì, shvgún shvring rà we cv̀mrérì gvzà shvla mòngzø̀l dø gvcøp mv̄nshì we svng èyà ngò rvtø̀rì v̄le. Wedø í we rvtø̀rì taq wedø shvla we dang svng gvzà shvla le wa nø shvring ràe. Tiqkvtkvt vrá gvzà mvhøt we rvtø̀rì taq attention gvzà shøn mvdaq zí mvdaq cv̀mrérìò positive behavior svng té focus wáā ràe. Pungwà, vdèdè svng cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Cv̀mrérì nvng té mvngūshì lúnlv́m dvpvt cv̀mré tiq gǿ dø cv̄nshì ràe. Angmaq dø tiqdvchá èvl nø dvdvmshì shvbúng shvmvtshì kvt wa angmaq nvng vzø̀m lúnshì nø angmaq svng laqyà shvrárì svng dvtan lúnlv́m té yòl we íe. Vdèí shvngøt dvtan dø dvbù nø byobyo wácè cv̄nshì longe. Vchuq, angmaq kà svng táā ràe. Cv̀mrérì shø̀n we kà svng táā nìnø cv̀na kvt wa angmaq svng shúngshìe. Vpǿ shvring dárì wa nø nøtshø̀m dvbùlv́m í longe. Vl daqe. Shvngøt gvdiq di ràe. Vyá mvdaq. Nøngmaqí shø̀nì dø dvtúì dø táā nø cv̀nì kvt gvdiq die. Màyà dálì wa nø nøngmaq svng kv́m vrv̄m nø té vpǿ shá lú ngòe. Wekvt wa shvla we laqyà svng cv̀nlv́m nv̀nggùn té lún daqò nø zv̀n dvtut laqyà tiq pv̀n dø Dv́ng vrv̀m taq tøptøp í nø nøttǿng we cv̀mré tiq gǿ í lunge. Vrá nø vyv́ng mvkø̀m zøp we dvtanlv́m gvzá v̄le. Wedø ínìgø ya tiqdongcè taqkèní dvshvt we íe. Wervt kà tā nø laqyà shvla we cv̀mré tiq gǿ í dvzv́l mvyǿ nìnø mvdv̀mø shø̀n bǿngà we tìyø̄ rì svng wūrzúmshì lúnlv́m dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Kàngpèí ngà svng èshòng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshv̀le. Døngman we ang wurì èshv̀l rvt mòngzø̀l nø nvshø̀m lúne. Tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shèlut we kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpè ó shòng nø tvrà rì dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shèlut we kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kàngpèí ngà svng èshòng rvtnø ngà tvrà shvngbe èshv̀le. Døngman we ang wurì èshv̀l rvt mòngzø̀l nø nvshø̀m lúne. Ngà dvpvt gønshaq zíshì wur gv̀ng tvrà ngàí tiqdvciq cv̀nlv́m íe. Kàngpè ó shòng nø tvrà rì dvshvngò nø ngà lvpat shvngbe taq tiqkvtkvt ngà vtvpshø̀ng dvgvp angshv̀ng nø ni ngà mèrenge. Satan wur kèní ngà shèlut we kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kàngpè svng ngà shvngshø̀nge. Kvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Athanasius the Great ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Athanasius nø Alexander wamà kèní tiq gø íe. Ang nø we wamà ò bø̀ngshv̀ng we rvcv́ngcè døngku tiqrvp kèní gø íe. Ang nø we wamà taqø mònggv̀n paqzí cv̄nshì nø ring vtv̄ng we nøtcun paqzí rì gø cv̄nshì lún yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great ang nø nøt mvcø̀n shv̀r nø zitnøt vl we tiq gǿ gø íe. Ang kaq svng shvrúngshú shvnvp taqø svra do angké mvdò ò bv̀nlì angkàng tiq gǿ ku paqzí zíshú ku gø bv̀nlì rì we paqzí vdè tiq gǿ gø í yà ngì. AD 325 nøng taq nø Asia Minor, Dinia, Niger gongsi lìpùng mè taq ang gø rúng yà ngì we íe. We lìpùng mè taq Arius kaq svng vtù mvdò wa nø vrìng yà ngà. Saint Athanasius the Great ang lvpat 31 nøng AD 328 taq svra do gvbà pè svng Galarian gv̀mzø̀ koqkv́m pè kèní shvnip shvnar we vdòng shì bǿì mèpvng Saint Athanasius the Great kaq svng we svra do vyā kv́mā yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great ang lvpat 46 nøng rvtø̀ Arian mvdò rì taqkèní móng lvmang tvrà taq vjángshì we bung ráì. We rvtø̀ taq svra do gvbà Saint Athanasius the Great svng gø we móng kèní 17 nøng døp lùng yà ngà we vhø̄m yà ngà. Inìgø svra do gvbà Saint Athanasius the Great taqkèní nø Catholic shvngø̀mré ò kv́mnøt tvrà dang taq màdvt vsù ngò we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì ráì we gø íe. Ang kaq svng gvcvt ra we ngv̀nshà rì kaq svng gø vrá vgv́m gvcvt we dang taq dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Athanasius the Great nø ang lvpat 76 nøng taq lvpat be yà ngì nø ang taqkèní shvngøt dvtú vrū ráà we vsvng shagóng lushì we wa we kàrùbuk nø mònggv̀n taq bø̀ngshv̀ng we kàrùbuk shvlá tiq lòng gø vpo ráì we íe. Saint Athanasius the Great í vrū ráà we Arian dvcì mvshǿl bok svng nø ang kaq svng móngdàn vtv́ng lap lú ngò we vshø̀m boq wa boq zíshv̀l tø̀mø vrū ráà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá.